Aduh, lumayan ini. Ah, udah mau habis juga nih dagangan nih. Hah. Aduh. Assalamualaikum. Salam. Loh. Lah ngapa lu, Ji? Ini ngomongin kopi aja. Eh, kopi hitam. Kayak apa aja dah. Ah, tuh. Ini boleh tuh. Mik aja ya. Ah, Lalu ngapa itu muka lu kayak gitu? Sial jangan nih malam ini. Sial. Ngapa emang? Tahan nih ceritain dah. Ah, Bikin kopi dulu itu. Rame. Alhamdulillah ini lumayan udah mau habis ini dikit lagi. Nah, ini tadi mangkal Manggarai. Dari Manggarai, lah jauh juga. Manggarai. Tahan, ceritain. Nah, nih tuh. Aduh. Aduh. Lu dari Manggarai lah jauh juga tarikan lu. Manggarai balik, Jang. Terus? Kebetulan, emang udah jam 12 kan ya. Tuh orang mau naik kereta ke Depok. Lah udah tengah malam. Kebetulan aneh tawarin. Udah mau tuh, Cang, 100. Wah, Ya udah lumayan. oke lah. Lumayan lu Iya, sekalian Manggarai balik. ke Depok kan cepet lumayan. Aneh bawa. Nah, terus? Ya aneh bawa. Udah terus sepanjang jalan ngobrol. Oh iya. Orangnya enak sih. Tawarin makan. Buset, enak banget udah dapat Iya. duit lu makan juga lu double dapat. Tawarin makan. Katanya, "Mas, sudah makan, Mas?" Ya, belum. Mau makan dulu nggak katanya? Buset, enak banget diajakin. Nah, ayo kita mak. Nah, terus? Nah, jalan itu yang Cang. Jalan. Nah, sekitaran Pondok Cina ada, masih buka. Kan Oh. udah banyak tutup semua jam 12, Iya, jam nah itu lu 12. untung ketemu pas di situ. Tuh, pecel lele, makan enak banget tuh Cang, pecel lele kayak baru pertama kali tuh Cang, nggak ada lagi tempatnya udah kayaknya. Wah, Itu dong kayak baru nemuin makan paling enak udah itu. Mantep banget itu dia. Iya. Sudah ambil bayarin udah enak aja dah. Nah, terus? Ya, maksudnya emang enak juga itu makanan. Nah, Udah tuh dibayarin sama dia, antar lagi ke Depok. Dalam perjalanan nih, ah mau bungkus ah. Oh, Mau balik lagi, aneh. Oh, karena enak banget tuh dia. Hah? Pecel ayamnya enak, makanya lu mau beli lagi. Iya mau bungkus. Nyampe situ. Nggak ada Cang, udah tutup apa gimana? Lah terus? Lu inget kagak tempatnya? Atau kan sih inget. Aku tapi rel. Nah, cari, cari. Oh cuma rel gitu Cang. Loh, terus? Aduh, mana enak banget tuh. Ada orang situ. Nah, orang situ biasa tahu nih, bener kagak tuh warung. Iya, nanya. Bang, ini perasaan tadi ada pecel lele bang. Kok tapi jadi begini tempatnya? Wah, kata abang itu, bukan kamu aja yang ngalamin. Wah, Wah, emang ada apaan bang? Itu mah dibawa ke alam lain. Nah, serem amat. Itu katanya yang bunuh diri di situ, tukang pecel lele. Oh, tukang pecel lele bunuh diri di rel. Iya, nggak tahu udah mau bunuh diri di mana. Wah. Katanya bukan gua doang. Udah banyak berarti yang ngalamin. Banyak. Udah ilah sama juga. Yang kayak di Bintaro itu. Nah, itu yang aneh makan itu apaan kira-kiranya ya? Lah, tapi lu rasain kak enak kagak? Wah, mantep banget sambalnya udah nggak ada nomor ini dah, pokoknya udah paling Oh, udah enak. paling itu. mantep banget tuh lu. Yang aneh coba sama nyobain. Saya ngilu Mana-mana. juga. Ih, serem juga itu dengarnya. Nah, begitu. kali itu tukang pecel lele bunuh diri. Wah. Pas banget itu berarti. Aneh merinding gitu, waduh. Udah pulang dah. Kagak jadi beli dah lu, langsung balik. Ya, orang kagak ada. Gimana sih? Tapi aneh udah nyobain tadi berangkatnya. Jadi Nah, iya. bayarin. Kata enak banget, cuman itu berarti bunuh diri itu dia di situ, serem tuh pecel lele tuh, tukang lele. Baru dengar juga sih di situ ada katanya ada pecel lele yang enak. Kalau lewat tapi jarang ngeliat ya. Nah, pecel lele mana lewat? Mana ada yang keliling? Eh, siapa tahu dia. Baru denger juga nih. Pecel lele keliling. Nah, gitu. Ah, yang pada ada aja cerita-ceritanya. Makanya gua kata gitu, tukang Gojek banyak banget ceritanya itu kadang ini. Lalu asal ini map suka bener kagak itu? Ya, map benar. Tuh orangnya tadi bukan, emang penumpang benar. Penumpang beneran. Kadang-kadang kan map Tapi kan Salah itu nggak pakai juga. map. Itu kan opang. Oh. Karena saya tawarin stasiun, kebetulan dia mau pulang ke Depok. Lumayan kan? Kalau dengar-dengar begitu suka merinding juga. Ih, Aduh. Mana udah jam 12, ini jam berapa ini? 1:30 udah. Ya makanya gua kata gitu. Belum tutup. Lah ini dikit lagi nih nungguin, makanya gua kata gitu biasanya nih emang tukang Gojek pada mampir di warung gua nih, ada aja cerita-ceritanya dia nih. Ada lagi cerita apa tuh? Lah itu yang kemarin tukang Gojek, lah udah girang banget dia bawa perempuan. Bawa perempuan di gang yang sebelah sono no, Kampung Bengek tuh. Ya hampir dia kata gerimis-gerimis juga sedikit ya dikit. Dia boncengin tuh perempuan ngobrol. Pasti kata gini, nggak jauh nggak lama itu tuh perempuan bilang, "Bang, berhenti sini aja, Bang." Berhenti dia. Pas dia udah ini, dia longok ke belakangnya kagak ada. Tuh, sama juga kejadiannya begitu. Wow. Serem juga itu, gua juga, aduh, dia langsung kabur itu langsung digas. Duh. Makanya sering banget kejadian-kejadian begitu. Tapi mendingan setan juga sih daripada begal, Cang. Iya. Kalau setan kan cuma kita takutin doang. Nah, Paling ya kalau kita mental kita kuat sih berani. Kalau begal, Nah, nyawa. itu dia jadi semua Tadi muanya. sabet. Ya resiko ngalong, Gojek. Iya, makanya gue Masih mendingan pagi juga sih. Sianan juga tuh tukang Gojek ada aja yang iniannya. Lah yang dekat Punasem juga begitu juga tukang Gojek ketemu juga. Dia salah juga tuh. Iya dia mau ngencing mungkin keburu-buru. Buru-buru tuh langsung dibawa Punasem diketawain. Langsung ngibrit kemari ke warung itu dia. Sering juga tuh di Punasem tuh. Gue mah kalau dengar-dengar begitu udah ya nggak, alhamdulillah nih warung nggak pernah ini sih, gue juga takut juga. Ya aneh tapi takut. Ya takut sih takut, tapi ada beraninya juga, Cang. Ya syukur kalau masih ada. Tapi ya kalau apes ya kita ya takut juga. Jadi ya makanya ceritanya ada aja pokoknya dah. Ya daripada ketemu begal, Cang. Nah itu dia. Umur kita boleh liwat. Motor habis. Semua Makanya dipretelin. gua kemarin juga. Kita disabet. Itu makanya begal juga pada Minana ini. setan juga sih. Udah, Cang ah. Lah, ngapa? Malam. Oh, lu ada orderan emang? Belum sih, belum bunyi. Belum dapat? Ya udah. Pamit aja dah. Udah makasih nih udah mampir nih lu. Aduh. Ingat yang tadi tuh makan pecel lele. Ya makanya lu jangan ingetin lagi udah. Lu pokoknya jalan lurus aja udah karang mah lu baca bismillah ya. Masa ya tutup. Udah tutup aja dong dari Pondok Cina ke Depok kan deket. Tapi tuh orang bener juga sih. Nah, iya lumayan perjalanan namanya. Ya udah, Cang ah. Ya udah hati-hati. Pamit nih kopi. Ya, ah, ya udah bawa, makasih ya. Ya, makasih. Ya.